lama kasulaimani karon hoito kaisano Jemia mayung pherajagwi thwinai chini chakrajwk khoroksa Khilongti Debbarma hinwi Krishnapur thangmani lamao. Hwnkhe tabuk postmortem khaiwi tabuk sokpaijak, sokpailaijak. Aboni bagwi tabuk jonogon rok, mane amchaini lukuni amchai rok public demand khaiwi borok tabuk public rok demand khai tongo je o je road block khaimani karon. Mo ki Subrai Subolong Society de kasu na public de kasu? Public kasu mo, Subrai Subolong Society ya, karon hwnkhe miya to thangkha program o thangkha Subrai Subolong Society ni program no, haiphano tini khai Subrai Subolong Society abono kasuya, oro tini kasukha public rok. Public demand tamo o jaga bo? Public demand tongo, abono kwbangma jaga o, kwbangma thai rogo o, kwbangma jaga no nok rok swbaijak tongo, kwbangma jaga no jaga rok khoti khaijak tongo, rubber bagan hai rok, obo hai rok, tei kwbangma jaga o, kwbangma jaga ni borok rok kharwi thulai ma tongo, obo hai rok. Hwnkhe tini nukjakha, miya o nukjakha je teisa haino hai lama o mayung bai agat khaijagwi, kasujagwi, kaphikjagwi khoroksa chini chakrajwk thwikha, aboni bagwi public demand rok obono nai tongmanliya. Kuno na kuno government ba forest department hoite kuno na kuno mane oboni bagwi bebostha khlaijak, hwnkhe public rok tabuk kok sai tongo, chwng omo hai mane public demand khai. Tabuk tei o jaga o forest department pha phaikha? O jaga tabuk forest department phaiya, PS ni borok rok simi koyekjon phaikha, tabuk oro kuno forest department rok tabuk sokphaiya.